an·chingni candidate-kode, tol·akoba rim·a man·aia, cha·boknaba changja biade. Maisok mangramo, tol·grok panamomangba rim·a man·aia, ka·ding smitari donga nagride. Ia katna an·ching name chamkujaenga, maina rangdangdang dakenga, iko separi, bini bewalko an·ching galna nanggen, agana nanggen, an·chingni area-o biaba jakkaltogen. Hai rimchaksoa na·simang sakantiko da·oba angni gitalgipa video-na, da·oba anga na·simangna Gambegre by-election-ni gimin update-ko ra·bana sikamo. To na·simang sakantian ma·sigenok Gambegre by-election-ara basako ong·enga ine na·simang chanchingnaba donga, mitamde ia update-ko ma·sijaengnaba donga, mitamde ma·siengenok, mitam nikenggen, mitam nikkujaenggenmo iani routine-ko. Indikmina da·o Gambegre by-election-de November jani 13 tarik, Bristibar salo ga·akengamo bisongni da·o declare ka·ani gita. Iani bidingo da·o Sir Salengni biade MP ong·angaha, da·o an·tangni palo Sir Jingjangko biade an·tangni seat-ko an·tangni biapo donangna gita bia sikengamo. Uni gimin da·o bia situation-ko nigrike plot, chi plot ong·e mingna adita manderang siahani gimin, area-rang namjahani gimin, iarangko nina re·bamiting somoio bia an·tangni manderangna adita lecture on·anirangko an·ching knana gita man·amo. Uni gimin ia adita salna skang update ong·genchim ong·omangba, dingtangmancha anga ia bini lecture-ko knana sika aro namnikbeani gimin da·aloba na·simangna anga wate roatna sikengamo. Jedake bia da·o an·tangni candidate Sir Jingjangko biade cha·boknaba changja, tuginaba changja, bini cha·boka tugia dakpakode rim·a man·aia aro biade ka·dinge dongnasan choleaia ine aganengamo. Aro biara politics kal·naba changjana biade rangdangdang dakanamo. Uni gimin manderangara biko ara kal·tujaengana. Agre rake skoa tingna man·ja, kal·na man·ja, ja·gateng sa·dika, ina komatoara garong rete ka·aka dakenganamo. Uni gimin ukode tik-tak ojon gita wate mingna kal·namsang kal·na nanggen ine aganengamo. Iani miksonganide biara inditan experience ong·kuja, inditan chalu ong·kuja, inditan biara politics line-o agana gita expert ong·kuja. Uni gimin je an·tangni ka·rimskarang, an·tangni worker-rang, an·tangni party-ni leader-rang biko tarie rurimingna, agan rurimingna, biaba name dake smart ong·e kal·na gita man·na gita bikoba tarie rurangbo, na·simangan ukode tik-tak kal·namsang gita kal·na man·na gita na·simangan taribo ine bini aganani ong·engamo. Uni gimin biko chonnikna miksongade ong·ja. Bini Sir Salengni bini gimin guide ka·e agananio biara tugina cha·bokna changja ine mingna tugipa cha·bokpaoba bikode rim·a man·aia ine aganenga. Uni gimin iako cha·bokna joton ka·engakon, tugina joton ka·engakon ine na·simang ma·sisetnaba donga bini agana kattaniko. Bini agananggipa olni oltoara uan namen biara kakketgipa ong·a aro na·simangna saksa area-o jakkaltonagipa ong·a. Maina cha·boka, tugia ingipako biade dakpana changja manderangan bini indi dakpajokode rim·a man·aia, unon biade manderangni rim·a man·jokon ka·dinge dongnasan chole bide ine mingna biko Sir Salengara iani gimin sakki on·e aganengamo. Uni gimin anga namen da·o Sir Salengni lecture-ko bilongen angade ga·sunika aro ga·sutela aro biade ka·donggipa ong·a ine nikna gita man·amo. Uni gimin angade bia saksan opposition ong·e donggenchim ong·omangba bigita dake ka·donggipa an·ching Garo Hills ki·dik brio sakbrirang donggenchim ong·ode, haida ata atide an·ching A·chik a·songba nampagenchimkon ine angade encouragement-ko on·atna gita ua ka·dongchakpaniko on·atna gita namnikpaamo. Uni gimin anga gipin party-rangko anga chonnikna miksonge agana ong·ja, biko ra·dona miksonge agana ong·ja, indiba NPP ong·bo, TMC-oba ong·bo, ia gimikan an·ching A·chik jatrangan an·ching A·chik a·songko dilna gita an·tangtangko kang·kare kae on·ang man·ahamo. Indiba iarangoniba indake bigita dake kakket ong·e ka·donge mingna an·tangko chu·gimik jaktonggue mingna agangenchim ong·ode, dakgenchim ong·ode, kattaba katta, kamba kam, ku·sikba ku·sik dakgenchim ong·ode, bilongen an·ching rasong chabeani ong·achimo. Uni gimin mandena binchipgipa, mandena neng·gipa, sakgipinna namaniko dakna sikgipade, basakobade chaknaba man·ade man·jamo. Dokruru, sairuru dakeba namgnikode dakaia. Uni gimin basakoba chanchinaba donga, mandean ka·tingsabea, mandean askasabea ine nangnaba donga. Indiba bini miksonganio maini gimin jedake dakaha. Namatna sikani giminha haida basakoba sakoba bian tekenaba donga, bia saiengnaba donga. Ong·gija dakgiparangkode saie mintekeba bia aganengnaba dongamo. Uni gimin angade ukode namja inede aganatnade sikja. Indiba je party-oba ong·bo, ia indake ka·donge dakenchim ong·ode, an·ching A·chik jatna namgenchim, anga je party-koba angade galona sikja, indiba kakket ong·e kam ka·gipa mandekosa nangaiamo. Iasa A·chik a·songna kakketgipa, dangdike on·gipa, ine an·chingde bebe ra·emingna an·chingde ka·dongchakna man·a. Uni gimin, da·o Sir Salengni lecture-kode angade ga·su niktela. Sakgipinrang opposition ong·emingna, maiko iko bini tol·bokbokako, bini su·bokbokako ine inengnaba donga. Angade opposition ong·omangba, je party ong·omangba, kakket ong·e agangipa an·tangko on·kangemingna agangipa, ka·kimchae agangipakode, angade ga·su niktela, angade support on·ade siktelamo. Da·o rasong gnange an·chingna bia MP ong·angani gimin uaba rasongcha. Indiba jeba ong·bo, haida iana angni agananio saoba opposition ong·emingna, na NPP ong·eba maina bikon dike rasongcha ine aganaba donga. Namgipa kakketgipa mandenade NPP-ba dongja, TMC-ba dongja, Congress-ba dongjamo. Indiba chingade uan neutral ong·na nangaia. Chinga social media-o publish ka·atgiparangdemo uni gimin sawa nama aro sawa namja ukode na·simang an·tangtangan decide ka·aibojok, chingade agana nangjamo. Uni gimin angni da·o iako update ka·atani, ja·man chakbegipa ong·genchimomangba angade uko da·o ja·man chake update ka·e roatpilna sikaia inisan angade da·o Alex-na skang iako update on·atpana sikamo. Uni gimin angade ga·su niktelani giminksa ukode da·o update-ko on·e roatengane, ja·man chakbemangba sakantian sanaba neng·nikani, sanaba nidikani ong·genchim ong·ode kema ka·aibojokmo. Da·o na·simang bini lecture-ko knangbo, haida iade viral ong·ade ong·angjok, indiba na·simang knangbo, knana sikgipade, knana sikjagipade skip ka·angaibojok, donangaibojokmo. Sakantikon mitela, na·simang bini lecture-ko knae niangbo. Iano Union Minister ong·batango Garo Skimakara, P.A. Sangmani area ong·jamangma? Aganboto? Ong·ja? Ong·aba. Ia Gopinath-ni minister ong·jamangma, ektarang minister ong·jamangma? Iano government ong·batango mana black topping tarija? Kamarangko mana on·ja? Develop ong·jana, an·chini bemna aganenga. Na·songni area-de develop ong·ja, backward ine bueng. Indide, an·tangtangni mamatangkon, an·tangtangni pagipakon chonnika gapjaengama ia? Ong·ja. Skango minister ong·batango Garo Hills-ara bisongni NPP-rangni ruling dolni madrangni Garo Hills ong·jachimma? Ong·jachim. Ong·jachim. Iko sikanaba butai, eling dira butai, sikanaba. Ia microphone dongode ka·sini aganpangro. Ia niate nibo na·songna. Ia manderangni da·alo bumut prangemingna mandeko an·tangtangni pagipako, an·tangtangni mamatangko chonnika gapjaengama? Area develop ong·ja, Gatdiri ja·man chaka, Jokkot ja·man chaka, hai ua Selsella ja·man chaka, hai ua nang·nengni Rangsakona ja·man chaka, hai ua maiba ja·man chako sakonenga, an·tangtangni pagiparangko nengaba. Maniko ma·sija, ong·ja? P.A. Sangma an·chingni ia Union Minister ong·bato Garo Hills gimikni, India gimikni minister ong·jachimma? Ma an·ching Gambigridi uno mitingde, hai ua Bangladeshni hambingma? Ha? Ong·jaba, Garo Hills-ni nama, Garo Hills mangan, Garo Hills-nian chimba? Maini gimin iako develop ka·ja bisongara uno mitingara? Ka·ja maina? Hai ua aeroplane-koba, nang·nengni da·ode maiakana, nana rokom git ring·a tariangjok, inaugurate ka·e donangjok ikoba. Bau, aeroplane bilsame bilonako nikjoknani. Ong·ja, uni ja·mano ian, da·o gitchake an·chingni Purakhassioba block-ko donanga. Block-koba da·ona kinggimin nok rikkuja. Ia darang da·alo, re·baemingna, buemingna, chinga iko tarie on·gengipa manderangko aganbo. Ia inaugurate ka·gipa block-ko tarie on·chengkana Purakhassiao. Ong·ja? Rat sajamiko satole sakiona. Jingming isi datgen ni mula. Basakobade. Da·alde angade iarangko aganade, ide bajamang kade asai ide bam. Nikna skia, mijarango YouTube-o bisongni dak misio nikana da·al agan sota donang, donang. Adi mijaba Isoloba bijok. Ia da·alo bisong lecture taribuenga. Iko dakena, uko dakena. Kantasani gisekoniko sanction ka·genna buari. Indide da·alo rama itrakgipa, manderangni nok bi·gipa, nana rokom ong·gipa gimikna mana salgittamni ja·manba sanction ka·na man·jaenga? Ha, anga luto? Ong·ja. Maini gimin da·alo salgittamni ja·manba man·ja? Mija mel·imode, kantasani gisekon crore 8-ko man·gen ine buanga. Indide da·ode mana ia dolni manderangnade salgittam salbri ong·ona kagingba man·jaengana? NPP-ni manderangba bang·aba. Ruling-ni. Ong·ja. Ia manderangko nike Rokbari, ia grong chadakari Rokbari, an·chingni manderangko bu·na jottonkraenga. Ia an·chingni ia candidate donggipa rangdangdang dakomangba kaketko dakpilaha. Donane changbreja dakpile. Aro bana bu·na jottonkamang bu·naba changbreja. Ma·sia ia rim·a man·aia bikode. Chongni gimin bini ia an·chingni candidate-kode tol·akoba rim·a man·aia, cha·boknaba changja biade. Maisok bagan homo, bro panamomangba rim·a man·aia. Kading sibitari donga nagride. Inomo, chongni gimin, bidasi agana gita, ia katna an·ching name chamkujaenga, maina rangdangdang dakenga, iko separi, bini bewalko an·ching galna nanggen, agana nanggen, an·chingni area-o biaba jakkaltogen, maming saloba anga an·chingni gittimni manderangna, an·chingni songni manderangna, an·chingni A·chik jatna, aro an·chingni A·chik manderangna, kangalrangna, ka·sagijagipa mandeko, maming saloba na·simangna donangjawa. Uni gimin ka·sapae, angni ma·gipa pagiparang, angni jong ada no abirang, aro darang gipinba dongja, ia an·chingni Gamdegrede, an·tangni gita na·simangko chanemana, an·tangni noktangni mande gita chanemana da·alo, angni palo, ia an·chingni ia jingjangko nirokna gita donangenga. Anga angni noktangko nirokna donango basakoba cha·ugipa, rape ka·gipa mandeko donangenama? Na·song, basakoba? Ha, angni nogipako nisobo, angni bi·sako nisobo, angni angdeko niroksobo inemina, basakoba noko jamo bachiba, kam ka·rao na·song, ong·gija mandeko donangenma? Donangjaoba! Donangjaoba mamung saloba mo? Chongni gimin anga an·chingni manderangna namen ka·saa, aro angni ka·saa gita darangba na·songna ka·sajawa, aro da·alo na·songko ka·saani giminsa da·alo anga nang·ningni rangrangeba nienga, ka·chaenga, jigrikenga, grikenga, an·ching. Chongni gimin ia ka·saako na·simang ma·sina jottonkabo. Da·alo an·ching opposition-o donggenchimoba, anga kam ka·na jottonkraenga, skangoba opposition-o, skangoba kam ka·a, da·oba kam ka·a, aro knaloba kam ka·gen. An·chingni chasongde, da·o gita dake angade, lakkianma, unlucky-anma. Mijao ong·oba angade opposition-o, da·o Delhichi ong·oba opposition-o. Indiba an·chingni ia NPP-rangde skangoba opposition dongjamingba, ta basako Delhi-o opposition dongako nikjok. Ong·chakbaja opposition-o Delhi-oba. Chasongnaba opposition ong·baja bisongde. Minister-ara, minister-ara, minister-ara ong·baia. Ong·ja opposition-o. Niatenibo. Indiba an·chingni area-de opposition ong·jagenchimoba, ruling ong·genchimoba, opposition ong·genchimoba, anga jegitaba an·chingni manderangko nirokna jottonka, nibania. Uandake sasa, da·alo an·chingni donangenggipa ia mandeba na·simangko nirokgen, aro unbaksa, aro da·ode anga MP dongsrangjok. Angnade skango dakchakba dongjabamo? Saksan mukku tengteng. Dakgipa daksa? Saksan mukku tengteng ong·omangba, da·alo anga da·ode MP ong·jok. Bia knalo MLA man·genchimoba na·songna aganaia. Bia saksan ong·jawa, anga donga. Da·si angjongni aganako. Ia angjongni aganako agangipa gita. Bitchil rongsa ong·ja, an·chingni bipangan donga. Maisokon aganako. Bipang, bipang, bitchil ong·ja. Bitchil bang·e galgen knalo. Knaiengba noko. Knaiengba noko. Example ong·se mistake ong·ja. Bitchil rongsa ong·ja. Bite donga, bite. Ia knalo rurong jokode badita pang bite nanggen. Knaiengba noko. Maisokma noko mo. Ia rongsa ong·ja. Rong sotok donga, bitean pakma pile, gitchak pile dongaenga. An·chingni niatenibo, Congress, Meghalaya-on ong·ja, Garo Hills-on ong·ja, India gimikko donga. Ia gimikni charako bipako, nangni gini biteko ra·baemna an·ching nigen, an·chingni Meghalaya-o. Chongni gimin mamung saloba, Congress-de bon·jawa, ia NPP-de bon·aigen. Maisokon banoko, ia NPP-de Meghalayani paksachi dongja. Ianohan dongaia. Maisokon baganoko, North East-o mamung anama kolam kutok tenge donga dongja. Bau ruling gaura daktokenga. Knal namen salan bon·aigen NPP-de. Iaro da·o changsa bon·jokode, bon·chakpaigen na·songna aganatenga. Knaiengba noko mo, bon·chakpaigen nado chikjawa. Maina an·ching nama kamko ka·gen, an·chingni miksongani nama, aro an·chingni ka·na sikani gisikko ka·tongo donga. Chongni gimin, ia kamrangko an·ching kakket aro bebe ka·jokode, mamung saloba, jawa gipin re·baemna an·chingko dakmajona man·chipangjawa. Chonasa, anga angni ka·sagimin manderangko, angni ma·gipa pagiparangko na·songko anga aganangenga, ka·sapae. Na·song, da manderangni rokmana rongrek chire daktokbo, kakket aro bebeo, Congress-o dongenga, tomtome dongtokbo. Aro minggipin, good news, Anga an·chingni Chengapara area donggipa, Haiwa Mibitpara area donggipa, ia INC donggipa gimikna anga uakoran ge·sa ge·gni songni gita on·emina noktang prakan gimikan ia MP scheme-ko similotgen. Maisokon baganako. Na, gimik dakna on·gen. Indiba iako na·song tin ra·na sikgiparangde ra·kana, barbet ra·na sikgiparangde ra·kana, maiko dakna sika na·songni ska ong·aignok. Noktang gimikna anga iako on·chongmotgen songni gimin. Da na·song ia bisongni rokbana jajrengbo. Amok ong·gene,